It's over! Ant-Man, Batman, Spider-Man, Elastic Man! Wala akong pake! Lakers in 5! Let's go, Lakers! Huwag nyo na i-joke, please! Tangina, siyam na lang, oh! Adi Luka, pasok mo naman. Ah! Save! Lolo Bron! 4-3! Ay! Tangina! Ala! Kalma kay Ribs! Putang ina, hindi na makashoot. Rui, pasok mo. Tapol, gago, no. Please, pare, huwag kayo mag-collapse, par. Magko-collapse din ako pag nag-collapse kayo. Ant-Man! Rebound! Okay, please, basket. Pamatay sunog. Ribs, ikaw na bahala, Ribs! Lolo Bron! Woohoo! Tangina, nice one, Lolo Bron! Parang rookie, ah. Ang tulin, par. Nervous ako sa inyo. Makapagkape nga muna. Naku. Uy! Offensive! Bang! Kawawa naman si Lolo Bron ko, par! Binigyan na naman ni Randall! Offensive ka, par. Wala na kayong challenge. Utangin mo muna yung challenge nyo next game. Offensive! Ayun, oh. Ginanon mo sa mukha, oh. Kitang-kita ka tanga. Oh, pagkatira. Hinampas sa ulo, oh. Nananadya ka, ha? Sana pregnant foul, pare. Pregnant foul mo lang para may free throw. Pensa kay Ant-Man. Si Ant-Man na lang gagawa dyan, eh. Naku. McDaniels. Rebound. Nice one, Lolo Bron. Kinangina, parang si Dikembe mo tombo, par. Bigay na, DFS. Kay Ribs. Oh, si Ribs naman. Luka, mamaya ka na. Walang play na nangyayari. Ribs. Ano ba na, Ribs? Ribs. Layup. Woohoo! Ganun lang, Daddy Luka, oh. Oh, 3-6. Huwag nyo na idikit yan, pare. -6 ako dyan, eh. Huwag nyo na idikit. -6, eh. Hop. Screen. Foul na naman. Langina mga foul naman yun, rep. Titignan muna kung sasablay bago pumito, eh. Para kang yung referee dito sa amin, eh. 11, pare. Ribs, ikaw na. Bakit binigay mo kay Daddy Luka? Ribs, ayun na, Ribs. Ayun na. Sa'yo na yan. Ribs. Lolo Bron. Ayun na. Lolo Bron, nice pass. Ay, sayang. Putang ina. Shit, ba? Down. Hala. Pass break. Patay. Please. Pensa. Nasrid. Tangina mo na, Nasrid ka. Siyam na naman, pare. Huwag nyo na idikit. -6 ako dyan. Please, JJ. Parang awa mo na. 81-90, par. Shit. May Ribs naman. Nailuka na naman. Tangina kasi, sabi ko na. Kay Ribs naman kasi. Huli. Nice one, Lolo Bron. Lolo Bron, parang kasa. Bag! Kalabaw lang natanda, par! Putang ina. Grabe, par! Alam mo, rookie gumalaw ang puta. Kalma lang. Hindi kailangan magmadali. Ubus oras. Daddy Luka, dagger! Ay! Ikot mo naman kaya sa iba. Foul. Offensive. Nice one, Ribs. Offensive. Makakakain na naman ng masarap, par! Safe na naman ang baboy. Woo! Nakakaligtas na naman ang baboy, pare! Let's go, baboy! Let's go! Sa'yo na, Ribs. Sa'yo na. Pinasa na naman. Lolo Bron, kay Ribs na kaya? Daddy Luka? Nice! Woo-hoo-hoo-hoo! Wala na to, par! Ano? Ant-Man? Ano? Nandiyan pa si Lolo Bron, hindi mo pa oras. Oh, wala na. Ubus oras na lang, ha? Pare. Ant-Man, oh, malungkot si Ant-Man. Ano? Ant-Man, ala. Tignan mo si Luka. Ba't ayaw mo tignan? Pare. Oh, baka tumira pa yung mga animal na yan, ha? -6 ako dyan. Baka tumira pa yan, may mabaliw dyan. Bantayan nyo. Oh, wala nang mababaliw. -6 ako, eh. Baka may mag-tres pa, ha? Wala na. Woohoo! 5, 4, 3, 2, 1, 0! It's over! Ant-Man, Batman, Spider-Man, Elastic Man! Wala akong pake! Lakers in 5! Lakers in 5 yan, par! Pinauna lang, eh! Sarapan! Lolo Bron! Hallelujah, Lolo Bron!